Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí de fottí ekzon gom asó. Alhamdulillah, onorár dua borokote añí gom así. Añí óilam de Abdur Rahman. Aijja onorár muúntu Rohingya Academic Research Institute or torfóttu uggúa video loiyóre házir óiyi. Research óde yián Rohingya youth ókkololla ar fottíggua youth olla bóliyoré kiyólla importance de, yiánoré uggúa video loiyóre házir óiyi. Acá gorí de añí fottí ekzone video ibá soónor baade onorá kiyólla importance de yiánoré buzí faribá. Tóile video ibá cúru gorí. Research óde yián ekkán endilla way, endilla torika, ziyánor zoriya niki honókkan lukai táikke de ciz ók otóba honókkan ehón soler de ciz ókkoloré reality mazé foóñsibólla. Research is the way to reach into the reality. Research óde uggúa endilla systematic process, torika mutabek goré de uggúa ham, zibá niki investigate gorí goríyoré no zane de ciz ókkol, no zane de hóbor ókkoloré, lukaiya hóbor ókkoloré sóiyi ruzu anon. Research óde uggúa fottí field olla important ciz. Ibá science ot óile ók, technology ot óile ók, social issue ot óile ók, especially Rohingya community lla bóliyoré research óde yián bicí important. Kiyólla bóli hoilé, zendilla niki añára injustice ókkol face goijjí, ínoré tulí dóribolla, ar persecution ókkol háiyi, í fottí ekkánoré globally recognize gorí de endilla ekkán system or mazé loi zabolla bóliyoré, ar endilla ekkán ham, ziín niki añára persecute háiyi, ínoré advocate goríbolla, community uggúare change goríbolla bóliyoré research óde yián bicí, bicí important. Research gorónor zoriya, endilla research goróiye añáráre endilla help goríbo de, research gorónor zoriya añárattú hondilla hondilla needs ókkol asé, añára uggúa persecuted community hísabe añárattú hondilla hondilla needs ókkol asé, ar añára hondilla hondilla achievement ókkol ói faijjum hoódde yiánoré, ar keéngorí keéngorí progress ói faribó hoódde yiánoré research goróile, research gorónor machine inor babute zetólla data ókkol lage, ar zendilla niki inor babute evidence ókkol lage, ínoré show up gorí faijjum. Honóggua project loiyóre, honókkan trial loiyóre zodi añára research gorí fari de óile, research gorónor zoriya añára accurate evidence ókkol, accurate proof ókkol añára dehábolla bóliyoré asan óibo. Research gorónor zoriya añára dhoilla bodhoilla muckilat ókkoloré face gorí fari. Añárattú research zodi proper research skill no tákonor zoriya honókkan cizoré sóiyi né naki no sóiyi, yíanoré differentiate goríbolla bóliyoré muckil óit fare, proper research skill no tákile. Research skill tákonor zoriya añára fottíkkan complicated mamela ókkoloré research gorí goríyoré research skill tákile añára hól gorí fari. Ótolla bóli research skill bicí important. Dhoilla bodhoilla community r mazé, yáni añárar somajor mazé dhoilla bodhoilla misunderstanding ókkol táke. Misunderstanding ziín asé ínoré solve goríbolla bóli research skill óide yián bicí important. Research skill tákonor zoriya misunderstanding ínoré research gorí gorí hól goríbolla bóliyoré mouka ó. Añárar community r zendilla history ókkol asé ínoré añárar dhoilla bodhoilla expert ókkole likké de endilla book ókkol fori fori, endilla research goijjé de endilla paper ókkol fori fori, thesis ókkol fori fori, endilla dhoóñr dhoóñr book ókkol likké de fori foriyoré añárar ziín niki issue ókkol asé, ínoré añárattú collect goríyoré international community foijjonto zafan añárattú gorónnan añárar zimma. Ótolla bóliyoré fottí ekzonottú research skill banannan bicí zorurot. Añárar misunderstanding correct goríbum, tarfore añárar zedún fottí dinor zindigi mazé zedún problem ókkol face gorír, fottí ekkán problem oré documentation goríbolla bóliyoré international community r mazé highlight goríbolla bóliyoré añárattú research gorónnan bicí zoruri. Zendilla niki añárattú research skill no táke de óile añárar community zendilla zendilla injustice face gorér, añárar community fottí din zendilla muckilat ókkol ór, muckilat ínoré international community re, yáni añárar community re añárattú buzábolla de muckil ói zaibói. Research skill no tákonor zoriya. Research skill ziyán tákibo, yáni accurate data ókkol dibo, accurate evidence ókkol dibo. Ar ekzonottú buzíte muckil no óibo. Research gorónor zoriya, research goríyoré fottí ekzonoré honókkan muckilat ókkoloré asanor sáte buzái dibolla bóliyoré asan óibo. Añárattú fúañti fúañti zedún injustice ókkol face goijjí, zedún muckilat ókkol face goijjí, ínor mamela ínor hól goríbolla bóliyoré ekkán asan óibo. Research skill táke de óile. Research óde yián bodhoilla dhoilla bodhoilla hamolla bóliyoré importance. Hás gorí añárar community r research skill tákonnan bicí important. Fottí ekzonoré request goijjum, aró suggest goittó saiyum de fottí ekzone research skill or babute research goríbolla bóliyoré, study goríbolla, yáni mehénnot gorí gorí cíkibolla. Community r zedún injustice ókkol face gorédde asé, zedún muckilat ókkol face gorédde asé, fottí gínoré international community ye aware óde dur foijjonto loi zai faribólla bóli kucíc goríbolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.